Dad, umupo ka. O, usa ka ampaw. Tapos babasahin niyo po ng lalaki. Tap lang gana. Oh, ari mo. Kanya pa, magpaswertihan din. Sarap. Sa. Di man ninyo mabasa kung sa sunod sa ampaw. Ilang mo dito. Tayo na sa Tumbler. Tumbler, nakuha niya. Tumbler. Here. Tumbler. Banana. Yehey! Diyan mo ka, tumbler. Okay, tumbler. O, ikot ka. O, hare, dagan. Sarado ba? Ano na ka dire, o. Yan, dito man yan, yan sa lubot. Sa puwit. 50 pesos. Ah, 50 pesos siya. Ay, salamat. O, ikot. Larong pang matanda lang to, dito sa mahirapan. O, pili mo ka sa... Ayan. Alex, apel mo diri. Apel mo diri. Sak. Asa. Midyas. Worth 1 million. Burlington. Yay! Congratulations! Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket. Yay! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Dandan na na. Tayo mo naman. Padaplen, padaplen. Pwede kayo pumila doon kasunod kung kinsa dulo. Kasi hotdo natin natin, di man ni mahurot. Pila mo dito. Apel Lex, apel. Nonoy, ano, Pipito, sunod ka kang Alex. Tapos, sunod nga to. Okay. Ano, okay na, okay Wala na. tayo tugtog dito. Pipito. Lagi pila, lagi gotro, kay daghan man eh. O, dere. Okay, dito na day, ikot na. The next candidate is Miss. Sa akin, cellphone wala man. Kasi naman kang kante. Dili hanap tayo. Ha? Tumbler. Tumblr, congratulations! Happy Mother's Yay! Happy Mother's Day! And Miss Universe! Day. Pili ko ka lang. Yay! Isa lang. Yay! Congratulations! Okay. Tumblr! Yay! Yay! Isa! Okay, go! Sayang! And the next Miss candidate, Miss Cebu. Balikbayan all the way from Cebu. From Cebu. From Cebu with love. What is this, darling? Kalo ito, di pagkabiliday. 100 day. Ha? 100 man. Okay,
Congratulations! Yay! Lottery! Yay! Yay! Congratulations! Wow, Mr. Universe, Mr. Vicente. Smile! Anipis. Ata na kami na, smile! Smiley. ₱50! Congrats! Thank you. 500 na. Eh, 500 na? Ah! Bikini man! 600 na sa Kuya, bikini man! Ikot ka na? Oo. Yeah, Ilagay ko sa. jang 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 jang. Ano, ihata mo naman ako. Ano? Aw ako yan. Dun, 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 dun. Look, siyaw si Roy. Tiger. Saks. Saks. Yay! Congratulations! Saks mag-ipon. Thank you. Yay! Oops! Okay, go! Representing Miss Sayang, wag kang umatra. Miss Dos del Norte. ₱50. Congratulations! Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po. Yay! So, na ibang kwarta diha. Dili na palit ang red horse ha. Ay, representing Miss Poblacion. Uy, basin. Yay! The Bagets. Oo, hinay. Hindi, at least. Saks. Yay! Congratulations! Oh, pambato ng tabok. Okay, hinay. Hinay. Okay. Yay! Good luck, mother. Pili ko ha, kuha. Oh, kuha. Hinay ha. Okay. Ana, okay. O, Sarah. Ikaw kuha, ikaw pick. Kana. Okay, very good. Yay! Red gift. Wow! Red gift. Yay! Wow, congratulations! Dito mabalik ma. Ma, dito. Oh, hinay. Okay, go. Balik ang pila. Oy, natandaan nyo kung sinong kasunod nyo. Mupila, mugotro. Chinelas. Wow. Taguin na, ma. Congrats. Go. Sige lang, okay na. Presenting Lalay. Lay. Ano yung president sa mga lalay? Siman. Latosan. Kulbaan.
200 ka. 2,000. Yay! Ako, be, kuya. Dami mother. Isa ko ito yung kinaunahan. Apel niya. Ngadto ka kinsa bay ayan. Sunod ka kang tablo. Waso? Ay, dapol ka. Di maka sakong kuhan. Bugas. Sa media. Ang lalaki. Giliso. $3,000 na. Red gift. Red gift. Away nga, red gift ra. Red. Red Ferrari. Yay! Thank Kung you. sa may sunod ninyo patandaan. Ah, sige. Ha? Uy, music ka, music. Nawa man. Wah, pihimpilit ang kwarta. 50 pesos. Ah, Peso. kwarta ka today. Ikot. Ana, te. Isu di ben ada kaway-kaway. Ano ang best influence sa una? Bikini. Ato unang tuwid kung tato kay lagay premyo. Saan? Kaway-kaway, kaway-kaway. Para Miss Universe. Best in evening gown. Sinilong. Yay! Yay! Tulo na bang ang direct? Gusto ba ni Kuya Pipito? Ay, si Pipito, si Kuya Ibrahim. Kuan, congeniality. Madawa naman din. Ising na lang. Great gift. Red gift. Yeah, great gift. Na lang. Susi sa maleta. Te, Wala. susi Isa sa na lang. maleta. Bilis kaya. Isa na lang, Teng. Dali. Ah. Inikot ka. Sikreto man yun. Sa? Pero makabigyan. Kaya daw pagkat. Ano saan? Pagkan, continue. Oy, off na na ni ko man. Wala na. Thank you. Yeah, thank you for participating in this today's event. Diha lang, ma.